ついに三つ目の、いよいよ最後の部屋だね。開けますよ。 So what do we got now? The house? Yep, the house of the murder. Oh, I knew it. これ、花子の部屋だよ。ゆるキルランドの運営は私たちのことを本当によく調べて、隠し立ては何もできない。何なのよ、何がしたいっていうの、意味わかんない。まあ驚くのも無理はないですが、これはアトラクションです。私たちは謎解きをしなければここから出られません。もうやだ。正面に扉があります。あそこから出るのでしょうか。まずは扉を、There's a hole in the door? これまでと変わらない扉に見えますが、ロックナンバーを入力するところがありません。じゃあどうやって解錠すればいいの。まだわかりません。ひとまずのとこ、ねね、Is it already here? どうしたの。この扉、覗き穴がついているように見えます。 Oh, I thought... Man, music changes, whatever. I'm like, I'm thinking the murderer is already here. それって向こう側から人が見てるってこと？いや、これはカメラのレンズではないでしょうか。え？なるほど。予想の域を出ませんが、多分一つ目と二つ目の部屋にもカメラがあったのでしょうが、この扉だけではなく部屋の至るところに。何のために？輪子城や運営側が私たちを見張るためと考えれば不自然ではありません。もし大量に仕掛けられているのだとしたら、その目的は撮影でしょう。ああ、撮影？何かおかしいと思っていたんです。こんな大掛かりな施設で私たちだけのためにゲームをし、きっとテレビ番組のように私たちが苦しんでいるのを見て楽しんでいるのでしょう。All right, you giving some thought and hints into how the game goes. 公序良俗に反する映像というのは高値で取引されます。盗撮映像、スナッフビデオ、このゆるキルランドで同様のことがされていてもおかしくはありません。苦しむとしたら、それは囚人である花子。花子はどうなっちゃうの？わかりません。でも私たちにできるのは与えられたアトラクションをクリアする、頑張りましょう。Let's look around. Piggy bank. 貯金箱です。花子の豚さん貯金箱。なんでこんなところに。地道にずっと貯めてたから結構な額になってると思うんだよね。花子さん、振ってみましたが中でカサカサ言ってるだけですぞ。え？500円玉とかたくさん入れたのにどこに行っちゃったの。さすがにお金までは再現しなかったのでしょう。ふん。これ見よがしにハンマーが置いてあります。割ってもよろしいでしょうか。え？でも開けるのはまだ先と思ってて。 Why? If we already gonna have to do it anyway。 これは花香さんの貯金箱とは別物ですよ。うん、うむむ。じゃあ行きますよ。ふん。豚さんが粉々になっちゃった。紙が入ってます。1111。わお。またヒント？ Must be a play another spot here that has a code。おそらく。また後で。ああ、花子のお金はどこに行っちゃったんだ。もし無罪放免になれたら、真っ先に確認しなくちゃ。花子。Yep, sorry. Hammer and the number and the numbers.Pick. こんなところに包丁が落ちてる。花子の家にあるのと同じに見えるけど、包丁なんてどれも大体同じだよね。でも花子はちゃんとキッチンにしまってるもん。あまりにも無造作に置かれていますね。調べてくれと言わんばかり拾ってみましょう。どう、何か変わったところ。いえ、特には。事件があった時、花香さんの自宅で目覚めると、最初は何が起きているかわからなかった。だんだん実感と痛みが湧いてきたんだった。身震いなんかして寒いの？No。 いや、いえ、他を探しましょう。
Hanukkah's kitchen knife.疲れたの? Are you sitting? ここまで岡さんに頼ってばかりだったし、休みもなかったもんね。Hanukkah が探すから、少しだけでも休んで。そこのソファ、柔らかいよ。ありがとうございます。What happened? どうしたの? Hanukkah さんは、優しいなと思って。泣かないでよ。協力して頑張ろ。Hanukkah さんはこんな状況にもかかわらず、気丈に振る舞って。むむ。But it's just a couch. 感じる気配。Hanukkah さん、このソファを切ってもよろしいですか。まあ、Hanukkah のソファじゃないし。行きます。そりゃそりゃ。何か出。箱。開けてみましょう。おや、紙ですね。What? きっとまた攻略のヒントですよ。Whoa, what in the world is this hint? GG 77 Dog 4157 Flower 612 15 23518 本当?なんて書いてある? What? Huh?意味がわかりません。Yeah, I have to figure that out. ドッグとフラワーは犬と花。でも、GG とは何でしょうか。もしかしたら意味なんてないんじゃない？というと？ No, it definitely means something. わかんないけど、文字と数字の対応になってるみたいだから、文字の意味や数字の意味より。どうやって対応するか。ってことが大切なんじゃない？取り急ぎこの文字を使うところもないようです。探索を続けて。Oh no, look, it has cuts all over now. Can I pick it up? リモコンが落ちています。あ、それはテレビのリモコンだよ。特に変なところはありませんね。テレビですね。Yep, turn it on. Let's go. Hanukkah さんは普段からテレビはあまり見ないですよね。Hanukkah はアイドルが出演する番組しか見ないよ。あとは DVD で自分のステージを見て改善点がないか考えたりしてるかな。さすが Hanukkah さん、努力家ですな。ファンはHanukkah さんのそういう頑張り屋なところが大好きなんですよ。いや、このテレビ、スイッチが潰れているようですね。え、そんなはずはないけど、でも、確かにこれじゃ、スイッチが入れられないね。Maybe there's something there. これで電源を入れられるでしょうか。でも、今テレビを見る必要ある?殺人鬼ロボットが来るかもしれないし。いえいえ。謎解きでは与えられたものはくまなく調べるのが大切です。 Yeah, even if a murderer bot is coming out to destroy us, we gotta look at every nook and cranny. 参ります。ポチッと。ついた。無事に電源は入りました。あれ、テレビの放送じゃない。 Whoa. What?これはロックナンバーの入力画面ですな。What? すごい、岡さんの言う通り、ちゃんと調べるって大事だね。Yusu or fan bin have keichi she are bingo. でもこのロックナンバーなんか変だよ。映像ですが、まるでダイヤル錠のようですね。それに通常ダイヤル上は数字が刻印されているはずですが、これは英単語ですね。3列の、ふん、一度室内がちゃんと全て探索できているか。そうだね。何か確認し忘れているものがあったら、これ以上調べることがないと思ったら会場に取り掛かりましょう。でもあまり時間はかけられません。殺人鬼が来ちゃうもんね。このポスターは
勅使河原翔子。多人数アイドル全盛期の時代に颯爽と現れた伝説のソロアイドル。正統派をど真ん中で行くスタイルがソロアイドルの時代へと世間を回帰させるきっかけとなりました。岡さん、急にめちゃくちゃ喋るね。しかし活動期間はたったの2年半。ポスターがここに貼ってあるということは、花香さんは、そう、翔子ちゃんは花香の憧れの人なの。いつか一緒にステージに立つことが夢だったけど、翔子ちゃんは引退して消息不明だし、私はこんな有様、夢は叶いそうもないねって。へん、そんなことはありま、お岡さん、ポスターを剥がして何を。翔子の顔を見て顔を突き合わせて言ってください。花香さん、自分の曲で歌ってるじゃないですか。諦めるなんて柄じゃない。メイクアチャンス、掴み取れ私の世界を。お母さん、花香さんが諦めたら、花香さんの歌に励まされた我々ファンは迷子になっちゃいますよ。だから諦めないでください、ね、ありがとう。あれ、どうしました。お母さんが剥がしたポスターの裏に数字があるよ。おお、これは発見です。ほら花香さん、諦めなければ道は開けるんですよ。本当だ。Man, did we check everything? さてと、okay, それでは会場に取り掛かりますか。Are they based on the numbers that we have? We have a lot of numbers.Oh, wait, what, that one? Difficult based on the... What is it? What is it? Does they go based on letters and numbers?Damn, I'm not too sure either. Ah, thanks. ここに来るまでの2つの部屋は数字の入力だったが、今回は仕様が異なる。だが、必ずヒントは。We found a lot.数字と英字、何か変換できる方法はないでしょ。 But it was she. Do we based on how many words there is here? Oh, so you can. We, I, Yusu, Enzai, Idol, me. もしかしたら数字はアルファベットかも。 Yeah, that's what I was thinking. ほら、アルファベットは全部で26文字だよね。 But each one has? なるほど。1なら A、2なら B、3なら C と読み替えていけば。 If I had to use all of them? Wait, so how would that be? Let me look at this again. Based on numbers, so 1 would be A, 2. So it'd be like. Nope, notepad time. Gotta figure this out. I don't know if the robot's gonna come to me right now either, but. So it'd be A, B, A, 5. So A, B, C, D, E.A, B, C, D, E. This one's 225. B, B, E. And then 1. So A, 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 A. Dog is D, yeah. But there's a 1 there. So would it be
D-I-E. So, seven. Seven? D-A-B-C-D-E? D- Fuck. A-B-C-D. Which is it? Let me look at it again. Do we have a had? Hanaka? No. Criminal kill. Damn. What is 1215? A bay? Which doesn't make sense. And then BBE. BBE? B? Enzai Idol. No. There's no had or hid. Lied. There's no lied. Oh my god. Or doesn't make sense. Killed could be. What is it? That would be 5-4. LL. Which would be a, two 11s. Oh, love! Love! Fuck, oh. What is this one? 814, so... L... What is 8? 4, E. No, D. A, B, C, D, E, F, G, H. H, O, D? 11? Had? Would it make sense because it's not there? Had, but that doesn't make sense. And these are just all ones, but that would be A, or it could be two 11s, but that's not 12. Oh, so what is that again? K. Two K's? No, that wouldn't make sense. There's no two K's anywhere, right? Oh! My bad. I wasted so much time. And all I gotten was fucking love, right? I'm an idiot. この3つ目の部屋で得た数字は全てアルファベットを指していたんですね。But I couldn't spell Hanukkah through my hand, so what was I doing it wrong? I... 1なら A、2なら B、3なら C! Yes, I understand. 法則を知っていれば大したことはありませんでした。全ての数字を合わせてアルファベットに変換すると3つの英単語が判明します。We、我々、Hanukkahさんのファンの間の合言葉です。I already had we. I literally just had we there because I just left it there. And then I got love, I knew it was love. And then I just pinged it to Monica. To not Monica. Hanukkah. Oh my god. I said Monica like my idol.
Like, I have an idol that I love named Monica, and it's just similar names. Oh no. I effed up. この問題を作った人物もなかなか気が利いておりますな。ね。ありがとう。きっとみんなの愛の力のおかげだね。花か。Just bring the robot. あれ？テレビの画面が。何か映像が流れるようです。これは。Oh, is this a video of the incident? あ、花かの部屋？今中継されてるの？いや違います。これは過去の映像。これはあの日の花香がストーカーのエースに襲われた日。Yeah. なぜこんなものが撮影されているん ？How did they get footage of this? 盗撮されてたの？花香の部屋。でも警察はそんなこと言ってなかった。こんな英氏が押し入ってきた。花香さんと揉み合っている。この後私が入ってくるはずだ。来た。わお。私はここで英氏と格闘して揉み合いの末に。 Oh, is he gonna find out that she lied? そばにあった包丁で脅すつもりが死の胸を突き刺してしまったんだ。ハンマーで殴られて気絶したから何も覚えていないが、ああ、気絶した。ここでもっと私がしっかりしていれば。あれ ？Up, he notices it wrong. Oh no! まさか。She gonna find. Yeah, she's gonna find out. A 氏に包丁が刺さっていなかったのか。じゃあ。They planned this. 私が英氏を刺していないなら、一体誰か？英氏と花香さんが揉み合っている。Oh, she just. 花香さんが私の取った包丁で英氏を刺した。そんな。A 氏を刺したのが花香さんというのは本当だったのか。それじゃあ私は。でもよかった。いや、待てよ。Yeah, he realized that he got stabbed, so.It was still her, right? 私を刺したのは誰だ？英氏は起き上がらない。もしかして。Oh my god. 花香さんが立ち上がった。え？ You can see it. Like she's the. 花香さんが気絶している私をと映像が終わった。She did it. She did it.アルカさん、これはどういう私には理解できなかったですよ。どういうことですか。扉が開いたよ。アルカさんが逮捕されたのはストーカーである A 氏に対する殺人と。 But it was all true. 嘘でしょ。冤罪だと言っていたじゃないですか。映像からしたら花香さんの容疑はまるっきりそのまま真実じゃないですか。いいじゃん、そんなことどうでも。わー、どうでもよくありません。それは The tables have turned. 実行ボタンを使うつもり。違います。でもちゃんと私と話をしてください。Magic kill time.実行ボタンを出したってことは返答次第で殺すってことじゃない。黙ったり答えを間違えたりすれば処刑される。間違いでないものを選び続けて会話の関門をくぐり抜けないと。答えてください。何が真実なんです。
Yeah, it looks like you really just did it. Hanaka-san! Are you serious? Oh my god, these are horrible choices! Oh man. I can't say that video is fake. That just doesn't sound right. Oh my god, this sucks. I do not know the right answer for this. Hanaka-san, あなた自身のことでは。わかんない、わかんない。Okay, that's not helping me. That was, I just felt like that wasn't even good choices anyway. まだ執行ボタンを押すつもりはないみたいね。このまま会話の関門を突破していけば助かるかもしれない。生の録画にしか見えませんでしたよ。どういうことか教えてください。Oh, the murder bot. I forgot about that. But does that even help us with anything?真実を言ってください。説明するから。後でちゃんと説明するよ。ここを出たら二人きりで話そう。ね、それでいいでしょ。気の済むまで二人きりで話そう。二人きりなんてダメでしょ。あなたはアイドル、なんと二人きりで密会なんて許さ、そこじゃない。今はアイドルのことはいいでしょ。私は、Oh my God、一輪はなかさんどうでもいいわけありません。頭の整理が全部。まさかあなたは私を殺そうとしたんですか。この私をあなたに身も心も捧げてきた岡圭を殺そうとしたって言うんですか。God, I hate these. These answers are not helping me here.逆に聞くけど、なんて言えば岡さんは満足するわけ。さっきからずっと話しても岡さんは私の言うことを聞き入れてくれない。なんて言ってほしいの。言ってみてよ。開き直りですか。開き直って何が悪いの。私は岡さんを裏切りたくないだけだよ。違う、私は花子さんに。そうか。Yes。
そういうことか。Trophy! Got all trials cleared. Was all, that all the trials, mini trials we had? ダメ。これ以上、何も言えない。You better say something later. 花香さんは本気でトップアイドルを目指していた。嫌なことや苦しいことにも耐えて、アイドルがストーカーに襲われる。それだけでも、トップアイドルへの道には障害になる。でも、ファン同士が争って勝手に殺し合ったことにすれば、そこまでセンセーショナルにすれば、考えようによってはむしろ宣伝になる。違うよ、岡さん。何を言ってるの？ That's a crazy suggestion. だから花香さんは気絶している私をも殺そうとしたんだ。やめてよ、そんな物騒なこと言うの。岡さんは花香の一番のファンでしょ。何も。だったら花香のこと、そんなことするわけないって信じてよ。このままじゃ花香はこのゆるキルランドで殺されちゃうよ。Yeah, while we're arguing right now, the murder bot is literally like right now, right there. You have to save me. Yep. Oh, we love. Whoa.まずい。岡は放心状態で使い物に。自分で何とかしないと。You gotta do it yourself. Pop star murderer. Would the knife even do anything or a hammer would? これは嫌。このハンマーで。この。よし。That looks cool. Oh my god. アトラクションのためにこんなものを作ったの。まさか。このロボットの顔、ヌーシの顔の顔、ヌーシの顔の顔、殺される。何してんの、岡さん。見てないで早く助けてよ。あ、岡さん、私嘘をついていた花香さん。花香さんしか狙っていなかった。私。オーカー！オーカー！何かしろ！ワイツリが！死んだ！こんなところで死んでたまるか！もちろん。刺した。She'll do whatever she takes, whatever it takes, right? She said that. Hanaka. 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 Whatever it takes, you don't want to die. You're not going to want to die. Like. Iga, 呆然としていた。大丈夫ですか、Hanaka さん。We're not 大丈夫。We're not 大丈夫。大丈夫ですかじゃねえだろ。Oh my god. We're just not. ふざけんなてめえ。Damn. 私を守れねえなら、お前のいる価値は何なんだよ。おい、言ってみろ豚が。Alright, truth. The true colors are coming in. どうしたんですか、クショが。うるせえよ、ボケ。死にかけたんだぞ、こっちは。私のこと愛してんじゃねえのかよ。さあ、守れよ。命を張って盾になれよ。つ
つーか死ねよ役立たずが。わーおひどい。わーおひどいですよ、アラカさん。はい、お疲れ様でした。ピンコーン、Please let me out of here. これにてホラーマンションはクリアです。お二人とも見事な連携プレーでした。ビンコ、ビンビンしてしまいました。バイビン、ビンビン、what? 少々の過言は残したかもしれませんが、命あればこそ。よっこそ。それでは扉をくぐってください。エレベーターがあります。 Yes, sir. Our UK judgment time. 私は岡様、花香様、いかがでしたか？ホラーマンションは I did not like it, to be honest. I don't like a murder bot just to be chasing me around like this. どうしたもこうしたもないわよ。終わったんだからさっさと返して。こんなところ一刻も早く離れたい。っていうかこの男も、私のアイドル活動に金を落としてくれてたのは感謝してるけど、それにしてもさっきの映像は何？まるで私を陥れようとしているみたいだった。花香様、まだお帰りいただくわけにはいかないので。は？なんで？まあまあ、それは後ほどご説。ひとまず前方の椅子、コネクションシートにおかけください。お母様は反対側のコネクションシートへどうぞ。危ねえこともごわいいことも何もありゃしません。そう、椅子に座ったけどこれが何？腕がロックされた。何よこれ、話しなさい。無理です。はあ、なんで？アトラクションはこれで終わりなんじゃないの？アトラクションは終わりましたよ。これからゆるきるジャッジ。何よそれ、聞いてない。内容をご説明し、私も I don't need to. 花香さんの罪をジャッジする。 We don't need to explain the rules, we get it. そうですよ、お母様。花香さんを生かすも殺すもお母様次第なのです。何せお母様は花香様が起こした事件の立派な被害者でいらっしゃいますからね。どんにこれまで追いかけ見守るだけだった憧れのアイドルが今、おお、ビミンキマジュニー。 It's bin one, get one free at the bin bin store. ね、ね、お母様もビンビン来ませんか？ He's upset. お母様はまだ乗り切っていないようですね。Mm-hmm. 無理もないですね。まだ状況を理解できず混乱されているのでしょう。でも花香様は違いますね。しっかりご自分の状況を理解されていらっしゃるはず。だってこんなに震えてぬん。冗談じゃない。岡に生死を委ねるって、この豚の岡さん。 He's called her a fat slob. That's messed up. うつむいていないで顔を上げて。さっきはごめんなさい、ひどい言い方をしてしまって。でも本心じゃないの。 Oh my god, it's ridiculous now. It's just cut the act, like drop the act already at this point. こんな異常なところに来たら気が動転してしまうでしょ。それにさっきは本当に殺されかけたし、お母さんは分かってくれるよね。あんなの本心で言ったんじゃないって。ストーカーに襲われた日だって、まさか、お母さんを殺そうなんて考えたりしていないよ。アナカ、自分でも何が何だか分からなくて。ダメだ、全然聞いてない。まずいまずいまずい、このままだと殺される。死にた。さあさあ、こうしていても始まりません。許すを、
ゆるキルジャッジメントスタートです。 Let's go. Alright, that is it for today's video. We are almost done with chapter 4. This case is crazy. I feel bad for Keiichi because he has been a devoted number one fan this whole time, and then to find out that she tried to murder him in this whole twisted like plan that she decided to come up with right at the start of it all, which was kind of odd. I think that's crazy. You know, it was already bad enough that she was already getting attacked and she had to kind of murder someone in self-defense, but then she decides to kind of turn it into a whole other case to herself, which kind of ruined the whole thing for her, and it backfired on her. I can't believe that, you know, she technically, she actually did this crime. She really did. Out of all the cases that we went through, it seems like she's the only one that actually did a crime. But, I guess she just thought that she can do this to achieve more fame for some odd reason. And, you know, as an idol, you wanted, like, I guess for her, she wanted to reach to the top, which makes sense. And she had her true colors shown throughout the, at the end of, like, the whole case part, which I noticed that, like, all the people are just showing off true colors here. But yeah, like, I can understand because she has to play off this pure and innocent idol image. But yeah, offstage, she's rude and mean and all this other stuff. So it makes sense that she has, like, these two different, like, personalities. But, yeah, so I don't know how this judgment is going to go out because Keiichi is pretty much devastated and upset, disappointed that she really tried to kill him. And I don't know how she's going to convince him to not kill him. She has to really, really convince him to pardon her, because this situation is kind of crazy. So yeah, so we'll leave that for the next time. But thank you guys so much for watching. Hope you guys enjoyed this video. Like and subscribe if you did, and yeah, so much. Bye bye.